Nyob zoo sawv daws, peb twb saib ob phab dhau los lawm, yog phab ib uas peb zog hợp âm, peb zog hợp âm koj yeej tsis thuam hợp âm li yom, koj yeej tsis thuam hợp âm li. Peb zog, ces phab thib ib kuv twb qhia peb zog thế tay fa trưởng. Phab thib ob kuv qhia peb zog thế tay la trưởng. Peb zog li ntawd lawm, yog li zaum no phab peb kuv coj peb mus saib tias koj nyob rau ntawm no, ib pawg ntawm no, es lub ntawm no muaj dab tsi dab tsi nyob rau ib pawg ntawm no yom. Piv xwm ntawm no muaj lub đô trưởng, đô trưởng na, nyob kiag ib pawg li no, đô trưởng, son trưởng, nyob kiag ib pawg qhov no xwb, la trưởng, rê trưởng, si trưởng. Kuj ib yam nkaus li ntawd, kuj ib yam nkaus li ntawd. Ces peb muab zog cov thứ nrog thiab, cov dáng cov thang nrog thiab no ces yuav nyob li cas? Đô trưởng nyob qhov no, la trưởng nyob ntawm no. Peb pom tus qab no tseg tus no, ces la thứ, mi trưởng nyob saum no, mi trưởng. Peb pom tus no ces mi thứ xwb. Zoo nkaus ib yam li ntawd, zoo nkaus ib yam li ntawd. Zoo li ntawd na yom, nws zoo ib yam li ntawd ces cov tom no los kuj nyob zoo nkaus li ntawd thiab xwb, zoo nkaus li ntawd thiab xwb yom. Yog peb zog raws thế tay ntawd tuaj no ces piv xwm tias qhov no yog son trưởng, lub no yog son trưởng os. Lub son trưởng nyob qhov no, son trưởng nyob qhov no ces peb pom tus nruab nrab no ces son thứ thiab xwb, son thứ thiab xwb, tso rau son trưởng, tshem tus no son thứ. Ces peb nqis lawm hauv li no, yog đô thứ thiab xwb, đô thứ, rau qhov đô trưởng nyob li no. Tus no yog đô trưởng os, peb kiểm tra. Tus no yog đô trưởng, đô trưởng li no. Peb pom li no ces yog đô thứ xwb, peb los pom thế tay li no ces yog đô thứ xwb. Peb nce los saum no pom li no ces yog son trưởng xwb. Peb pom tus no no ces yog son thứ xwb. Peb ho nce li no tuaj mus tom ntej no zog, yog tuaj mus ib nửa cung no ces yog đô thang, yog son thang, son thang. Pom tus nruab nrab no ces yog son thang thứ. Tso tus nruab nrab no son thang, pom tus nruab nrab no son thang thứ. Son thang thứ. Li no yog đô thang rê dáng trưởng. Lub đô thang thiab rê dáng trưởng noj ib lub, noj ib lub. Đô thang rê dáng trưởng. Li no ces yog đô thang, nws vừa yog đô thang vừa yog rê dáng trưởng. Koj tig los pom li no ces yog đô thang thứ, đô thang thứ. Rau qhov puag ta đô thứ nyob qhov no, đô thứ nyob qhov no, đô thang thứ nyob qhov no. Tig no ces yog đô thang hoặc là rê dáng trưởng, rê dáng trưởng thiab đô thang mas yog ib lub xwb os. Nce los saum no ces yog son thang, pom tus no ces son thang thứ. Nqis rov nram no ces ib nửa cung no ces son trưởng, pom tus nruab nrab ces son thứ. Pom tig li no thế tay la trưởng no ces yog đô trưởng, đô trưởng, đô trưởng xwb. Pom tig li no ces yog thế tay thứ no ces yog đô thứ xwb. Ces peb nkag siab yom. Ces nws yooj yim rau koj heev li yog thaum koj ntaus ib zaj nkauj, koj ntaus ib zaj nkauj es koj tuaj, piv xwv tias koj nyob li no, koj nyob li no mas yog son giáng trưởng, son giáng trưởng thiab fa thăng, noj ib lub xwb, son giáng trưởng thiab fa thăng. Ces yog koj paub tias nyob qhov no lawm no yom, koj paub tias nws zaum mas yog son giáng trưởng no ces nws zaum thwv yog zaum mi giáng trưởng, mi giáng trưởng ces koj tau tuaj mus. Ví dụ li no, ces koj paub cov hợp âm no lawm no ces nws yooj yim rau koj li, yooj yim rau koj li. Koj ntaus nkauj ces koj khiav li no xwb ces nws tsis nyuaj rau koj nrhiav, tsis tas koj kawm thuam thiab, tsis tas koj kawm thuam thiab, koj nrhiav li ntawd xwb ces nws yeej tau lawm li qhov. Ces puas tas peb nyob li no yog rê giáng trưởng, rê giáng trưởng tas ces yeej rov txog rê trưởng xwb. Mus li no yog rê trưởng, rê trưởng li no koj pos tig no ces rê thwv thiab xwb. Peb mus kiểm tra saib puas yog na, rê trưởng. Ib lub xwb yog rê thwv, rê thwv nyob li no. Puas tas peb pom li no yog rê trưởng, peb tig mus pom no rê thwv thiab xwb. Yog tib lub xwb, rê thwv xwb. Yog peb nce los saum no ces yog la trưởng, la trưởng son la, puas tas son nyob qhov no, la, la trưởng. Yog peb npom tus nruab nrab no mus ces yog la thwv thiab xwb. La trưởng na, kiểm tra na. La thwv nyob li no, la trưởng, npom tus no la thwv xwb. Ok, li ntawd ces peb yeej yooj yim yom. Li ntawd ces peb yooj yim nkag, peb yooj yim nkag mus rau hauv. Yog peb ntaus ib zaj nkauj ces peb mus li ntawd xwb ces nws yooj yim rau peb kawg li. Koj muab tau ib lub xwb ces yeej tau lawm. Ces cia kuv muab ví dụ li ib zaj nkauj. Yog li ntawd ces kuv ntseeg tias peb yeej nkag siab ces cia kuv muab ví dụ ntaus kiag ib zaj nkauj. Muab ví dụ ntaus kiag ib zaj nkauj tias kuv zog zaj nkauj ntawd seb zaj nkauj ntawd yog tone dab tsi xwb. Bản chất no yog la, la giáng, zaj nkauj ntawd la giáng, zaj nkauj ntawd lub hnub yog la giáng mas kuv yuav ntaus tone si giáng thwv. Si giáng thwv. Peb mus kiag txoj moo zoo, kwv tij hmoob koj lawm los ntse, hmoob coob coob nyob peb tsoom, nyob hav zoov koj lawm paub tug cawm seej. Ví dụ li ntawd yom, ví dụ li ntawd ces peb yeej yooj yim kawg li. Li ntawd peb yeej yooj yim nkag siab kawg li ces peb ntaus nkauj los kuj yeej tsis nyuaj rau peb li, ces peb nrhiav dhia li ntawd xwb, yom, ces nws cia li mus yooj yooj yim rau peb lawm. No ces thov txim uas hnub no ces kuv kuj me ntsis mob caj pas yom, ces kuv kuj piav tsis tau zoo li qhov ces yog kuv tseem npaj siab peb yuav mus ntxiv rau qhov ntawd thiab peb yuav mus zog nkauj li cas li qhov thiab ces peb npaj siab saib. Ces kuv ntseeg tias dhau qhov no peb yeej muaj kev nkag siab me ntsis txog qhov yuav nrhiav hawm me cas saum tus kav no lawm yom. Li ntawd ces nyob zoo sawv daws, yog nej pom tias kuv zaj no pab tau peb thiab yooj yim rau peb thiab ces thov nej subscribe, yog nej đăng ký rau, ua tsaug peb mam li sib ntsib dua.